joli sugui tongfuru eba hamjak sugui tongfuru kakamani rok gobang kungno hamyano bangkung tangi hingke o jorao kaham hamyani pelaimungno srai ke sajugui mayang जों जेफोर केबनो नुगियां दङ आफोर सुनो केबो नुगि फानो दंमानो आबुनि बागै जेफोर फानो हजागै दंथाय साइमान सुगे हिनके सिरिं दंमानि नसाव साइमान सुगे साके जों जाला फानो गलाय मानो कक साने बररकनो साया कक गोबां साजाकतिं आबागैनो साजागु kok saime rong ni kebo saja yang nai kere. Asai borobo sini jotoni khano koine ne teruk si hamya bai kobul jak thango. Suilai no thebai mare ungmano te komlari maya. Abo haino khawai sa tere thangke te manjui maya. Lagmau o mani rok no te firok maya. Kaise hinke sini umor te kaisa hinke sini poitu sini ama afani jotone slai tongthongmani afuru no ungo je furu borongne sarok khasiu samong khaya borok je furu phano joli jak samong khaine borok je furu phano hamjak jak salarok je furu kabu abo kobino kabu tangi hinke salarok kisa khamani bai kabia belai khamkhesi kabu salaro kisa muni manile khabai muni afano ngui mano tangi hinke salaro kamna siler fano muni na sileria khani borok samo tongfuru khani bagai busuk nangmani saimaya sali thangfuru se khani bagai busuk nangmani saimano kasramong ni bagi ke jora belai khosoru fiaba selorong ni bagi ke jora laina belai kolok tangi hinke kasram rok samungno ti wanchu selerok jora no ti ma wanchu